Ӟечбуресь! Таяз радэ тазалык сэргамы куное эмчиез ӧмӧтьӧ. Туннэ дорамы лыктӥз элькунысь врачебно-физкультурной диспансерысь инструктор-методист Лариса Григорьевна Попова. Ӟечбуресь! Кызьы тодмо, эмфизкультура, яке вакчиятыса сое ЛФК нимало на, медицина удысын висёнъёсты эмъянын но профилактика ортчытонын одӥгез амал луэ. Тӥ солы нимысьтыз дышетскемын-а? Дышетскемын. Мон дышетски, УдГУысь спортфак факультетэз быдтӥ, собере ни уже, ку ужаны кутски, московский дышетскон, Москваысь лыктӥзы дышетыны милемыз. Курсъёсты ортчиды, ой ведь? Озьы, озьы. Мар нырысь ик тодыны кулэ инструктор-методист? Малы тӥледыз дышетӥзы? Кызьы шуо, не навреди. Вот. А самый главный задача инструктор-методистлэн. Но и тазалыксэс юнматыны упражнениосын. Нырысь ик эмчи доры лыктэ висись адями, собере ни врач вера, кыӵе можно лэсьтыны упражнениос, маин заниматься кариськыны. Собере ни ӵош ужаськом висисен. Котькыӵе висёнлы аслаз аспӧртэмлыко упражнениос кулэ лэсьтыны. Тӥ доры ӵемгес кыӵе висисьёс вуо? Висисьёс остеохондрозэн, кинлэн давлениез ӝужыт, артериальная гипертония, инфаркт бере но лыктыло, инсульт, переломъёс бере, суставъёс, сустав висёнъёс. Соослы, наверно, котькудӥзлы нимысьтыз упражнениос, тӥ малпаськоды, конечно, ведь? Нимысьтыз упражнениос кулэ каждойзлы. А ещё ведь кинлэн ке но ещё кыӵе ке но висёнэз, и солы индивидуальной вообще ещё упражнениос кулэ на. Тӥ асьтэос кылдытӥськоды нимысьтыз упражнениос? Комплексъёс кылдытӥсько, инструктор-методистлэн ужаз пыре со комплекс упражнениос кылдытыны. Каждойзлы. Тазаосыныз но трос ужаськом, малы ке шуоно фигуразэс нылкышноос чакланы тыршо. Котькуд упражнениосты лэсьтонын адями нырысь ик вот кыӵе куронъёсты чакланы кулэ? Ну, если со группаын ке заниматься кариське, милям арняяз куинь пол соос ветло занятиосы. Если индивидуальной, каждый отдельной висисьлы ке упражнениос, то кудъёсыз каждый нуналлы ветлыны быгато. Кин ке тоже арняяз куинь пол. Отын капчиятэмын яке секыт маке лэсьтыны? А со ваньмыз индивидуально. Индивидуально. Туннэ Лариса Григорьевна возьматоз но валэктоз, кызьы шонер чыртылоосты юнматоно. Гажано учкисьёсмы, вань ужъёстэс огдырлы палэнтэ, спорт дӥсьтэс поттэ но ӝоггес ми доры итӥське. Сак кылзӥськом Лариса Григорьевналэсь куронъёссэ но со сьӧры ваньзэ лэсьтӥськом. Пельпумъёс интыязы сыло, йырез мыкыртӥськом бур пала, лэсьтӥськом выдох. Вдох. Мукет пала выдох. Вдох. Одӥг. Кык. Куинь. Ньыль. Лэсьтӥськом дыртытэк. Каллен. Мукетыз упражнение. Йырез лэзиськом улэ. И таӵе положениын берыктӥськом йырез бур пала, учким. И улэ нош ик. Паллян пала. Улэ лэзиськом. Учкиськом, лэсьтӥськом выдох. Улэ лэзиськом, вдох. Выдох. Вдох. Табере азь чыртылэсь мышцаоссэ таӵе упражнениен юнматом. Лэсьтӥськом киосмес в замок и кымысэ понӥськом. Нош ик сопротивление кылдытӥськом, киосын донгиськом кымысэ, кымысъёс донго киосы. Кужымен лэсьтӥськом упражнениез. Одӥг, кык, куинь, расслабились. Одӥг, кык, куинь, расслабились. Шокандэс эн дугдытэ, шокаськом произвольно. Одӥг, кык, куинь, расслабили. Ньыль, куать пол лэсьтӥськом. Мукетыз упражнение: нош ик киосмес в замок кариськом и йырбере. Тазьы. Луоз. И нош ик донгиськом йырын киосы, киосын йыре. Кужымен сое лэсьтӥськом. Одӥг, кык, куинь, расслабили. Одӥг, кык, куинь, расслабили. Шокаськом шонер. Со понна выдӥськом тыбыр вылэ, киосты вылэ, муз вылэ, кыстӥськиськом киосын вылэ, пыдберъёсын улэ, позвоночникез кыскиськом. Одӥг кыскиськом, кык, куинь и расслабились. Киосты улэ лэзиськом. Пыдэс куасалтыса, кыскиськом пыдесэз. Одӥг, кык, паллянзэ. Вань упражнениосты лэсьтӥськом каллен. Ньыль-куать пол лэсьтӥськом. Вӧсь медаз лу тӥледлы упражнение лэсьтыкуды. Мукетыз упражнение луоз: пыдъёсыз куасалтӥськом, пельпум пасьтаынгес примерно. Вылэ ӝутӥськом, таз вылэ ӝутске и улэ васькытӥськом. Шокчиськом, вдох, и лэсьтӥськом, лэзиськом омырез, выдох. Улэ вдох и вылэ выдох. Та упражнениез ньыль-куать пол лэсьтӥськом. Дыртытэк, каллен. Вӧсь медаз лу тӥледлы. Тырмоз. Пыдъёсыз ӵошен карим. Шонертӥськом пыдъёсыз. Пыдберъёс гылӟо ковриктӥ. И нош ик куасалтӥськом. Шокаськом произвольно. Каллен быдэстӥськом. Мукетыз упражнение луоз, велосипед нимаське. Сое ми быдэстом одӥг пыдын. Нырысь одӥг пыдын. Нырысь одӥг пыдын. Ньыль-куать пол одӥг пала лэсьтӥськом. И собере мукет пала. Озьы ик ньыль-куать пол. Тау, Лариса Григорьевна. Вань упражнениосты быдэстӥськом каллен, дыртытэк, шонер шокаса, тазалыктэс кылзыса. Ӟеч луэ.